Nyob zoo, hnub no kuv kuj yuav los tham ib zaj neej neeg uas hais txog tham Hmoob Meskas neej thiaj li puas. Cov niam txiv uas neej puas vim yog tso tus niam los kuj xws li yog tso tus txiv tham Hmoob Meskas. Ntxias nyiaj nws kuj tau ua rau txhua leej txhua tus lub neej tau puas lawm thiab muaj coob muaj ntau uas suav tsis txhua los lawm. Tab sis nkawm niam txiv uas kuv yuav tham rau tom ntej no, nws kuj yog ib qho uas nyuam qhuav tshwm sim los tshiab tshiab no thiab xwb. Yog li no, kuv thiaj li yuav muab coj los tham pub rau peb sawv daws ho tau mloog. Nkawm niam txiv ntawm no nws nyob rau sab Noom Hej, Xiav Khuam, hauv lub teb chaws Los Tsuas ntawm no. Yog li no, thaum tus txiv mus yuav tau tus niam no los nyob tau hnub tsis ntev thiab hmo tsis ntau, tau li ntawm plaub lub hlis xwb, tus niam kuj hais rau tus txiv hais tias, koj txiv, wb sib yuav no khwv yam twg los kuj tsis muaj, yog li no koj ho puas kam cia kuv rov qab tham Hmoob Meskas li thaum kuv tseem yog hluas nkauj, es wb thiaj li muaj nyiaj siv. Vim hais tias thaum nws tseem ua hluas nkauj nyob, nws yeej kheev tham dua Hmoob Meskas los lawm thiab. Thiab ib qho ntxiv, thaum nws tseem yog hluas nkauj, kev siv nyiaj los kuj tau siv ywj siab. Tab sis mas txij li hnub uas nws los yuav nws tus txiv no lawm, nws tsis tau nyiaj siv thiab kuj ho tsis tau siv ywj siab li qub lawm. Yog li no nws thiaj li tau hais li ntawd rau nws tus txiv. Tus txiv kuj teb hais tias, ib tsam koj ho hloov siab ne. Tus niam kuj rov qab teb rau tus txiv hais tias, yuav hloov siab li cas na? Thaum tseem yog hluas nkauj kuv twb tsis hloov siab, es tsam no kuv twb yuav tau koj lawm, kuv ho yuav hloov siab li cas? Tsuas yog tham los dag ntxias nyiaj kom tau nyiaj siv es kom wb txhob txom txom nyem xwb. Thaum hais tas li no lawm, tus txiv kuj pom zoo li tus niam cov lus. Yog li no, tus txiv thiaj li cia tus niam rov qab mus tso duab toj siab, txhawm rau qhov rov qab tham Hmoob Meskas dua. Tus niam thiaj li mus tso duab toj siab, txawm tau Hmoob Meskas tham raws li siab xav. Tham los tau li ntawm ib lub hlis ntau, Hmoob Meskas kuj tau xa nyiaj los rau tus niam. Tus niam thiaj li tau coj tus txiv nkawd mus nqa. Thaum mus nqa tau, tus niam kuj hais rau tus txiv hais tias, ntawm no ne koj txiv, seb nyob xwb los kuj ho tau nyiaj los siv lawm thiab. Ua rau nkawm niam txiv no kuj zoo siab kawg kiag, vim hais tias nyob xwb los kuj tau nyiaj siv. Pheej tham kuj pheej xa nyiaj los thiab. Tus txiv thiaj li cia tus niam tham tas zog mus ntxiv. Nkawm niam txiv no nkawd tseem tsis tau muaj me nyuam, nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab. Yog li no, thaum tham thiab tham tuaj lawm, ho ze mus rau 30, tus Hmoob Meskas thiaj li tau hais rau tus niam hais tias, xyoo no 30 kuv yuav los saib koj, es koj tuaj tos kuv nram tshav nyob hoom. Tus niam tau teb rau Hmoob Meskas hais tias mam li tuaj tos los kuj tau. Tus niam thiaj li los hais rau tus txiv hais tias, koj txiv, tus Hmoob uas xa xa nyiaj los rau wb siv ntawd, nws yuav los lawm, ua li koj puas kam kuv mus tos nws? Tus txiv tias, yuav mus tos ua dab tsi? Los ces muab npawb xov tooj pauv es kav liam kom nws mus txhob tau xwb, nws los nws ho ua li cas? Tus niam kuj teb hais tias, twb yog nws xa xa nyiaj ntau ntau los rau wb, es kuv xav pom seb nws zoo li cas xwb, es koj cia kuv mus. Los tus txiv kuj tsis kam li thiab. Tus niam kuj hais dua ntxiv hais tias, yog li no koj tsis kam kuv ib leeg mus los kuj cia wb ob leeg mus. Thaum mus txog lawm, koj dag hais tias koj yog kuv tus nus no, es cia kuv thiab koj peb sawv daws nrog nws ua ke, nws yeej yuav tsis ua li cas. Thiab peb kuj coj nws ncig yuav khoom kom ntau ntau rau peb, vim rau qhov nws twb hais rau kuv hais tias yog thaum nws los txog lawm, kuv nyiam dab tsi, kuv xav tau dab tsi nws mam li yuav kom tag nrho. Ces peb sawv daws kuj ua ke mus ib zaug seb nws puas yuav tau rau peb, tej zaum tau tseem yuav tau ib leeg ib qho thiab os. Thaum tus niam hais tas li ntawd, tus txiv xav xav kuj ho ua li tus niam hais, kuj ho tsis paub hais tias tus niam ho muaj lub tswv yim ua li cas li. Yog li no, tus txiv thiaj li txiav txim siab ua li tus niam hais. Txog hnub uas tus Hmoob Meskas los, nkawd ob leeg kuj tau mus tos rau ntawm lub tshav dav hlau uas yog tshav Vas Tais. Thaum mus tos txog lawm, kuj tau ua raws li hais thiab. Tus txiv kuj tau nyob tom qab, cia tus niam ua tus mus tos. Tus niam kuj tau qhia rau tus Hmoob Meskas hais tias, tus sawv tod yog kuv tus nus, nrog kuv tuaj ua ke. Tus Hmoob Meskas ntawd thiaj li tau los tuav tus txiv ntawd txhais tes thiab hais nyob zoo rau. Ces lawv kuj nce tsheb los rau tom nroog tom no, txhawm rau qhov los mus nrhiav lub chaw so. Thaum los mus rau tom nroog tom no, tus txiv kuj zaum nram qab cia tus poj niam thiab tus Hmoob Meskas ntawd zaum pem hauv ntej. Lawv caij tsheb ntiav los thiab xwb. Thaum los txog tom no lawv kuj ho tau mus ncig tab laj los yog mus kav khw thiab. Lub sij hawm ntawd neeg kuj coob coob tas zog. Tus txiv kuj ua li yog tus nus, maj mam lawv qab mloog tus niam nrog tus Hmoob ntawd tham. Ua cas lawv qab tsis nco qab hlias xwb, nws poj niam thiab tus Hmoob Meskas ntawd tseem siv ploj mus rau qhov twg lawm. Tus txiv raws ncig ceev ceev hauv lub khw hauv tag tsis pom, muab xov tooj hu los xov tooj kaw tag lawm. Tus txiv mob siab ceev dhau hwv lawm thiaj li tau nrhiav cov chaw so thiab mus nug cov tsev so txhua txhua lub nyob rau hmo ntawd. Nug lub dhau lub los kuj tsis muaj twg paub txog, tsis muaj twg pom li thiab. Tus txiv ua zaj twg los tsis tau, nws thiaj li tau hu los rau ib tug nus los yog tus dab laug ntawm tus poj niam ntawd tuaj pab nrhiav. Nkawd ob leeg yawm yij yawm dab kuj tau nrhiav, nrhiav tau li ob hnub peb hnub nyob rau nram Vias ntawd los kuj nrhiav tsis pom. Mus nug cov uas tsev so txhua txhua lub los kuj nrhiav tsis tau li thiab. Yog li no thaum nrhiav tsis tau li kuj rov qab los pem Xeev Khuam pem no, seb nws ho puas dhau los rau pem no. Thaum los txog pem no, mam los mus nug niam tais yawm txiv. Niam tais yawm txiv thiaj li qhia tau hais tias, wb tus ntxhais twb hu xov tooj los rau wb lawm, hais tias nws nyob muaj chaw lawm, kom koj tsis txhob nrhiav, thiab nws kuj tsis xav yuav koj mus ntxiv lawm. Yog li no, thaum zoo li no lawm tus txiv kuj tau los mus thov niam tais yawm txiv hais tias kom pab ntuas tus ntxhais rov qab mus nrog nws ua neej, vim nkawd nyuam qhuav sib yuav thiab yeej tsis tau muaj lus dab tsi li. Niam tais yawm txiv tsuas teb hais tias, peb tus neeg peb muab rau koj coj mus ua lub neej, tsis yog hais tias yuav muab rau koj coj mus khwv nyiaj li koj, yuav muab coj mus muag, yuav nyiaj li ntawm koj ces peb tsis paub nrog koj tham. Koj hais tau nws los yuav koj los kuj nyob ntawm koj, koj hais tsis tau los nws nrauj koj ces peb tsuas paub nrauj xwb. Yog li no thaum uas zoo li no lawm, tus txiv thiaj li ua tsis tau li cas. Tom qab uas tus Hmoob Meskas rov qab mus lawm, tus niam kuj rov qab los, tab sis mas tsis los ntawm tus txiv tsev lawm, los rau tom niam tais yawm txiv tsev. Thaum tus txiv mus hais, tus niam tsuas hais tias, kuv tsis kam yuav koj, yuav koj tsis muaj nyiaj rau kuv siv, txom nyem heev lawm, cia wb nyias mus nyias thaum tseem tsis tau muaj me nyuam no. Yog li ntawd, ib lub neej tshiab tshiab nyuam qhuav pib los kuj ho puas tag vim txoj kev xav cia yus tej poj niam mus tham Hmoob Meskas ntxias nyiaj, siv nyiaj. Yog li no, peb txhua leej txhua tus ua ntej yuav ua ib yam dab tsi, yuav tsum tau xav khwv nyiaj khwv lwm yam, ho txhob muab coj mus khwv tej qho yooj yooj yim, tsam ces nws ho poob yooj yooj yim li nkawd niam txiv ntawm no thiab. Yog li no, zaj neej neeg no tsuas muab tham los tso tseg txij li no xwb, lwm lub sij hawm peb mam li rov qab sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.